Nongo in ingeyo anti pa jami maraco ma kineko i poto. Man gin ango muweko anongo ni tye omyero acak kwalo mung egini weng wek obed ma kun ongeyo. Ee, pien kit owinyo abedo awacci kwede, an abedo i kin ludito madongo, jami mapol kititowa. En oweko dong atito ni pien ni kare oromo ma ludito mukene dong ocito, ludito mukene tye, ento nongo dong gigoro, ento nongo pwony ki lok ma weng ma kititowa nongo wangeyo. Aya, jok amyela ka adok cen, lajok amyela ka in ineno kite ni dyewor, iwaco icak ryemo, tekke opoto piny pe ibinongo. Pe ibinongo. Ka kenyo in ibinongo lum keken pe ibineno dano iye, dok ka kenyo weng keto keto lupur, keto lupur ma in dok lworo emaki in dok iringo. Ma mono ajiya dok cen akenyo manok wek dano oniang. Lajok pe ryemme, dok jok amyela muweko in ineno ni dano dange mada-ni, en ka obino mako lum ot, ka omako lum ot ki cinge kite ni, in dong idange dange mo i ot ma pe iromo wa ilo wii. Ineno? Ci meno kit citayil ma gin tiyo kwede i kom dano ma weko idange kwer ento ibino dong inongo ni lajok okato. Nyo mogo dong ka oweko cung me anywar, in dong icako yabo doggola ci en dong cito. In dong wek lajokke nongo tye, awinyo ko tyeni. Meno en. Now, abino i kom Kifaru. Kifaru, omegina, an awoto bor. Dok an aneno piny malac. Tyen abiyango ngecce wa i yibe. Ki Parao, citayil ma en bwolo ki dano bene abitittiwu, wek wunge pe wuony cennewu ata. Lakodi jo man ma giwacci wan watye ki kic-ci, jo mukene gucito culo cente iye. Meno nongo jogi. Pingo pe timme i kom larok mo ma wun wungeyo ki i eriawu? Ento in ngat mo dong bino eni ngat lakwo, ai, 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 nongo kic oromo kome. Ento nongo jogi kiwiro yat mo i kome, yat eno dong kelo kic pong en ki jokgi-ni. Dong ki pretending ni lakwo. Meno namba acel. Me aryo, kipwaro. Wek pe kipwaro onywari. Wek kicwalo kipwaro kwer pe o i komi. Yelle ki tek me nongo cogo pego lum. Man gin ma abiwecciwu. Yelle ki tek me nongo cogo pego lum tekke kicwalo kipwaro me bino i komi, kipwaro bingeyo ni in itye ki cogo pego lum, cogone mo keken itye kwede i komi. Kipwaro pe bio matwal. Mono an tye ne eno iloyo kwici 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 pe obigudi pe kibinyweri be kede. Meno ngo ma an abiwacciwu. Pien ka in ladit myero inge jami duc. Ci anongo ni myero atitwu tin pe kibito anywaru woko kunnu. Pien ni mogo nongo ipe ki cente ento kilanyi ibedo abako dogi ni man ko anga ko nga. Yelle inong cogo pe gulumo ikwo bed i komi. Ee, ka dong kicwale kiparo, kiparo bino cung ki cen dok adoka. Dok diro pa jo-ni abiwecwu en, Jo-ni in icito ka neno war botgi, ci kiwacci ni, 'Oo, kicako dwoni mot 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 kidwoki iwacci imito wakwal ka dako ki wai imito wakwal cene pa cweri weng wami mon ko pi cene ka dong ilwongo iwacci aa eni kakare iromo kelo weng ci kiwacci waromo kelo ineno trick-gi. Meno trick me namba acel. Aya in icito ni kiwan ngate mo, in in icito ni kiwan ngate mo in laco, kibicako wai pe, kong gin ma watim, wek kong icwal kiporo ci kwany cente pa nyero weng, eh, ci wabipoko apoka, in ibiyeyo, ibiweko lok amegini ma nene icito iye ni iwinyo lok acene, iwaci aa kong dong icwal ocito ci gene, ocito ci gam cene-ni wek wapoki, pien cene medo kero ku. Bac, won ki par wacci ni, Ai, in nongo gin atye i dug diki. Tinni ni an abi setting, cito, cito gamo cen pa nyero weng. En game ning to? Bed dong mot pe Oh, kwo okay, myero. okay, ayelo pe, ayelo pe. Won ki paro romo wacci ni cene pa nyeri dit. Eh, nyeri tye ki cene madit, dano bene okano cene bote. Cit iwil canduk mo maber aber cit ikel. In ibicito iwilo ikelo. Canduk-ki kibibino kibano blanket-o maber ci kiketo iye pong. Ka kiketo, cene pa won ki pare nongo mogo tye ma romo milion acel. Myero bubolu cene-ni weng i pii. Ka obolo cene i pii, obutingo cene-ni nongo dyak cito bedo ka bolo i wi blanket kiti gibedo abolo ata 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 ci cene ka dyak nongo tye ka moko i kom lawote wa bedo ka moko itwero nongo ni dong onyak madwong dong ata blanket pe nen oloro doge o. In aye ikelo canduk orwo in idwogo ka idwogo. Aya rwede bedo kuca wacci kel candukke bot jal-li, wugamo? Ni wagamo. Kipworo ca wur wur canduk keli i dye ot boti kany. Kiromo wa i lok wangi i kom ot, pe inena, in iloko wangi i kom ot. Kipworo ca ywayo gin ca kelo bino keto wa i ngeyi kany ka tyeni, ka wor wor odok. Mono kipworo ma dano. Ki kom kipworo en jokgi-ni. Kelo ada. Co ka okelo. En doko, dong en jokke cito waco kwica ni dong ilokke, in dong ilokke kite ni. Ka ilokke, ibibino inongo canduk. Ci kiromo wacci ni in itye dini ango? Wek an atye dini munyo, wek ileg legani ci dong iyab wi canduk-ki inen cente ma megi dong ma jo-ni okelo. In dong igeto ka in katoli dong ilego lega pa katoli, ka in imoro kodi dong ilego, ilar adada ento pol moro kodi pe gimaro cito i kodi gin-ni ento gilibbe bene, gilibbe angeyo, gilibbe. Ci in dong giwacci il, in ibielo mot kit eni, ibol kwede panga, itu neno cente kit odure kwede wa i dog canduk malo, barania tye ki piny. Kiwacci ineno? Ni aneno. Dong kibiwacci ni eno tye milion 50. Ibiye aye. Komi weng tye ocako myel amyela. Meno en research ma an atimo, aketo wanga mot ka abedo ka nenone. Ci dong i yo nge lacen ko. Bas, condition ma gibuketo, giwacci ineno? Ni aneno. Wa, ka ineno eni, Gin ma in dong myero itim wek ibin igam cene-ni, ma mwa me tic pien cene eni man obedo cene-ni, cit ci kel alip 900 wek ibiting cene-ni weng idok kwede. Itye ka nene? In dong ineno milion acel-li ma kibolo i pii dong omwonne i blankette pe nen-ni, in wek alip 900 keken dong abikel acibino anongo milion 50, ibibino ibeto milion 70, alip 900 ibitero. Cito ibolo miri kunnu rim. Aya, inen ki poro street gi, ki inongo curtain girye kede, wa i bar ceno ni nongo poto iye kany, nongo rwedo dong kite, in ibayo poto kunnu gin coko weng, gituko kede malo. Ka gutuki, kibikelo trick anyen, ni canduki lawu wadwoko, ngat ogwoko canduki jokke peke pi kombeddi, duk diki, 900 ni dong odongo, tin kany. Diki bidugu, Kibiwacci ni, Cene-ni omyero ikel dyang, wek kicit inek dyang-ngi ki dano kipokkigi me nono, ka wek in dong iter milion 50-ci. Ka itero ata, ci obicineko dano gangwu, pien ni kit ma wakwanyo kwede lok ka cene-ni yat aye dong okwanyo, kipworo dong tye yat, ento myero ikel dyang ci ineki me kwero cene-ni pe megi. In dok omyero icak cito ka yenyo dyang 900 dong tye i ot kany. Ineno? Diki dok idwogo kibitito lok mukene. Meno trikgi. Atye ka wacciwu wunge. Aa, trik mukene kiromo tingo, kiromo bolo blanket i agulu ci kibolo kodi cene-ni i agulu lirat. Kibolo mere nongo opoto ata ata langeta ning mukene opoto mubanne kit enoni. Pol trik eni kimaro camo ki mon ma konye pe wa wan co bene kitiyo kwedwa i komwa. Man gin ma myero wun wunge ki anti ma weko kipworo pe oyeli, an atittiwu eno. Ci agiko macek kenyo. An Mister Wu ma okalo mac, wed koc ongako i balo. En eno. Ento en kipworo acel eni en gigoyo dano. Kipworo i grade tye. Ka icito bot won kipworo ka tyet, nyo ka neno lokki, inongo ngat a tye ki tung lee-ni ocakke abic odwogo piny, gubune peke. Iwinyo? Kipworo ma miyo punishment ma goyo dano nongo tunge tung lee-ni ocakke aboro two 12. En aye kiromo cwalo yadi-ni eno gi angwen, kikwanyo angwen nongo mukene pud odong ka tic. Ento ka inongo adek nyo angwen nyo abic, ka kicwalo adek kerogi peke. Newe. Oweko in icito iculo cen ni acwalo kiporo ko ka neko ngati, ko ka goyo ngati. Inongo ni kipwara pe ogoyo, kipwara eni gubune pe, ento gubune tye me yengo garane-ni me boli. Itye ka nene? Ngat ma tye icito inongo tye ki tung lee-ni ma yat ma kimwono-ni pong i odero, ony cente-ni kenyo. En aye ogara. Ngat ma inen tung lee tye pong i oderone ma nongo remo dyako otwo ata i kome, Ngat matek eno, ngat matek eno ka ocwalo ni kiporo cito ogo dano timo cut, ka ocwalo ni kiporo cito otim gin moni timo cut, kiporo grade tye, grade one en gin jo ma giwilo aryo adek-ki, grade two mono ocito abic to abicel, grade three paka naka grade tye grade pa kiporo tye ogiko 12. Ee. Jo ma tye ki grade 12-ni en aye gin jone iwinyo kibedo ka loko ni kipwero kene kitumo ki dano-ni. En gin jo ma tye ki grade ma lamal. Ineno we? Eno ni jok kipwerogi ni tye ada, lyet. Ineno? Ka inongo tung aryo adek-ki mono lakwo lagopa. Camo cente nono. So ma nyuti wa en la grade ca me 12 ni bene ka ka bene wan onongo en anti ca ni bene tye i kome. Weng obiloyo weng in bed mere ki cogo peke keken kadi ocwalo angwen ka ocwalo angwen we i ca ni ki kwaro romo bino gi angwen nongo gulokke weng calo co ci pe gubi o i komi kibicimo acima ni jal in. Kumi gum ba, in dong ibineno cugi co tye i cimmi ni jal kumi ma gum-mi ber, ci gitye rwenyo nongo gudoko. Ci in dong icako wai haa labongo gin-ni en nongo pud tye lato woko. Itye inene? Eh, gibino cunge ka wongi wai in, eh, cung nongo ocung i cen wai in, kadi wa i ot-ti ka gudonyo cung wai jal in kumi gum, ci gidoko cen. Itye inene? En pi cogo pegoni weko pe romo o ka guti. Ineno? Meno an tye kadi ki apar pe obilare. Ineno? Man gin anongo ni omyero an ael bongo i kom jo okene ma pe gibed ka kwalo cente. In ka in latic, ti tic ada ma weko cente pa ngate moni to i dog gin moni, ento pe me bedo ka camo cente ma nongo anyim pa gin moni peke. Kakare. Man gin ma awecci weno. Ber tutwal, pud watye ka medde anyim kun nongo ladit Uma Richard Okalo Mac otito mung madwong ma angeyo ni en bibedo ka kelo manonok manonok ka man ci nino mo olo to wane ducu wabibedo wunu ki ngec ego-ni. Pire tek matek ni waketo wunu cwinywa. An apwoyowu ladit Diben kacel ki Uma Richard Okalo Mac. Apwoyo Paka dok wa i nino ma lacen. Ber.